What's this idiot doing here? I dey chop. You say? I dey chop. Oh! You are an idiot. In fact, you are a foolish fool. You hear me? Eh? Come, let us go to the farm. You will not go. Eh? Go to the bush and cut grass for the goats at home. And we can ever. You will say no. Now, of what use are you to Ichie Odogwu's compound and family? Come. Na because of this thing, na make you dey shout. Eh? Because of this thing. Come and chop the remaining one. Come and chop it. Ah, if you dey here now, that the quarrel, come say your own dey inside. You dey here dey shout for my head. Hey, hey! Hey, Papa Emeka. Ọkwa gị, I hope you are not mad. Papa Emeka. Eh? Hey, all the food meant for all of us, he just went and finished everything. The pots are empty. This morning. Shut up. You want to nothing. What do you want the family, ja? Shut up. Go for a family. From whose purse? Ozu. You are nothing short of volleyball. Shut up, idiot. Okay, now, woman, listen to me. This is an instruction. Yes. Go and cook for yourself, for my son here, Emeka, and for myself. That's all. And for me. Oh, yeah? You are mad. And for me, I get free drink this evening. Yeah? I no play with my belle. But what is wrong with you, sef? Eh? Can't you get reasonable for once? Uh-uh. If not because of Papa here, one day I'll just pluck this your two eyes for you. These are not even important. I mean, shut up, you know me. Shut up, oh. You know me, oh. Shut up, oh. Idiot. You know me, oh. Who is this? You idiot. No, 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 no. Eh? You just dey show yourself, abi? Wetin be that? Just dey show yourself, abi? Wetin? See, you don know where I from come back. Na Lagos o. Eh? I don fight for Eko, break person head anyhow, yaga yaga. Your senior brother. What I go, I go, go. Go, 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 idiot. Na just small thing dey make me dey leave you. Papa, because I never give you singlet, abi? Eh? Papa, they want this person o. Wait, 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 see. Ah, ah. No dey use two hands. Na one, one hand. Shey una hear me? You. Hey, baby elephant, come here. Every day you show. Come! Okoroko, come here. Ha! Wait, no move. Because, oh, if no be say, beg it. Come now, come, come. Now turn you to goat, idiot. Ha! Na bad thing say I marry woman like other people dey marry. Which kind bad luck be this one? Born two useless children to get small rest na lie. Even wait, your own better. I go show this one, I go see. Eh? This one don run to who? See the get sense. Na paper now I just tie. Take cloth wrap am. You know, this one na medicine. Na make dem give you idiot. Una go know. They sabi fear. Why are you frowning? Who made you angry that you almost passed me without talking to me? I no dey vex. When I tell you say I wan go seminary school, you think say na play I dey play? Ah, what does that supposed to mean now? Are you okay? I no, nothing dey worry me. Make I tell you, tomorrow, me and brother, uncle, Monsignor, Emma, we dey travel. So this is true, eh? You want to leave me and go to the seminary school? Okay, who will marry me? Hi. Ibe, you heartless o. Shut up. Which kind marriage? No talk that kind thing. Make anybody of any member of that seminary school no come from this village. No talk that kind thing next time o. Which marriage? We no dey stay near woman. We no dey even dey talk like this. For a woman and man to stand like this dey talk na offense. So upon all the promises you made to me, eh, you now want to leave me and go to the seminary? That time don pass, don pass, don pass. Don pass. Eh, yeah. That time don pass. That time don pass. Make una close una eye, make I pray. You say what? Make una close eyes. Make what? Make I like one, yeah. Ah. Papa, I said make dem close eye, you open eye. Get out. You no wan receive this thing wey I wan give. God punish you there. Now you get the eyes with all the demons in your head. Go there and be liberated first o, before you start thinking of who to pray for. Anyway, as brother Monsi talk say he go give me this anointing, this anointing wey I don get now, wey I wan pour for the way. Anyway, make I pray for him. Mama, Close your eye. Make I pray for you. Dominus vobiscum. Oh. Saint Paul, Saint Paul, Saint Paul, Saint Pius, Saint Pius. Jesus Christ. Saint Igne, Saint Igne, Saint Igne, Saint Maurice. Hey, that na cigar o. Hey, Mutaba. Have you seen Ibe? He has gone and to search all my trousers and collected all the money I kept there. I can't imagine. By the way, even yourself. How are you sure? How can you prove that it was he who took it? Papa, are you the one that collected it then? Kịtịkpa gbagbuo gị there. Idiot. Then it's Ibe now. Nna. Nna gị, nna gị mere. You must give me my money today o. Hey! Hey! Give me my money o. Hey! Hey! Leave me alone. You, oya, you, come on. Inside. Eh? What is it? That's it. Go inside. Go inside. Go in. Oya, in, in. Go. Okay, now, move, move. Okay. Don't spoil my phone. Hey. Two grains of my corn fell off. All you do here is what they gave you as an instructions not to do. What kind of human being are you? Eh? What do I do? Eh, uncle? So I speak pidgin. No, like say you call all these things, bring am out for me. We for plan am. Na me for choose the one I go do and the one I no go do. So you want to leave the seminary school? I no say I wan go. Eh? Now listen to me, young man. When the elephant claims to be the king of the jungle, then other animals will celebrate his funeral. If you think you can come here and disgrace me, you're just deceiving yourself. I will simply send you back to the village. Behave yourself. Behave yourself, I repeat, Ibe. Uncle, remove young for the man. Just, I'm a man. And my body dey shake. Eh? How una go count all these things? Make I know this one, make I know this one, make I know this one. This one woman, una remove am again. How many years I don stay for this place? My waist dey heavy. Eh? Uncle, uncle, wetin be that? If you know me, I no fit endure am. The way wey you take hold me now, uncle, make I tell you true. I fit give goat belle. Will you get out from here? Leave my office! No vex. No vex. Thank you. Ekene, ekene aka gị. Ekene, ekene aka gị, biko. No wahala. Hi. No wahala. Your smell dey smell for my shirt. Eh, na perf. No be smell. Okay na. Thank you. Bye bye. Come tomorrow wey you talk o. Thank you very much. Hi. No peace. I want problems always. Hey, come here. Are you not the one I'm talking to? Is this not time for chapel? So what are you doing in the hostel? I say make I come rest. This prayer, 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 every minute we dey pray. Eye don dey pain me sef. I say make I come rest small. The way we take dey call this Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Make this Holy Ghost fire no go begin wound person. Quiet! Go in there, get your buckets, and begin to wash all the toilet, both junior and senior. Who? Me? Uche, make I ask you one question. No vex. Why e be say na only you dey give me punishment for this school? You don forget something. Forget what? Don't forget where I dey see you. Where you always see me? You know where I dey talk. Uche, you know the color where I dey see you. I go tell Monsi today. So, you wan kill me, abi? You see, you don speak. You want to ruin my career of becoming a reverend father? You don speak Pidgin. Sweetness of the language. Okay. You know what make I tell am? See, do something. You can forget about the punishment. Just go, don't worry about it. Thank you very much. Good boy. But before you go, say good afternoon. Your own senior? Senior for school. For original, I senior you. Say good afternoon. Okay, no wan talk am. Okay. It's okay. You no wan greet good afternoon? Good afternoon. Where the sir? I go drink garri without sugar. Put sir inside. Ibe. Uche, put sir now. Okay. It's okay, it's okay, it's okay. Sir. I'll go. I hope you will not tell anybody. Just go. You sure? I no go tell anybody say you be ashawo. If you hear am from my mouth, call me an idiot. Go. Go! You see it? Ashawo. I think say na only me continue dey worry for this compound. Nama. Reverend Ibe, your parishioners wrote a petition against you, leveling all sorts of allegations against you, like sleeping with young girls, drinking to stupor, even in the parish house. Now, let me ask you, do you think they wrote this petition because they hate you? Bishop, if dem know wetin dem dey do, those people dem dey stubborn. Na person like me go fit hold them. Na me dem wan comot me. The other father wey don dey there before, I hear say dem dey beat am like baby. Na one vex comot. As I dey there so, nobody dey breathe. So na dem know wetin dem dey do. Is that all you have to say? After all, ebe na nke nwanyị. That one, you don ever hear say anybody say dem rape am? Young girls, we take it. Good faith. Good. Young girls. Well, the diocese, after thorough investigations on all these allegations, have decided to excommunicate you. And you are advised to vacate the parish house within 48 hours.